Nii, ja järgmiseks räägime poliitikast, ühisest põllumajanduspoliitikast ja selle tulevikust. Kutsun lavale Meeli Lindsaare, Eesti Põllumajandus- ja Kaubanduskoja toiduvaldkonna juhi, Siim Tiidemanni, põllumajanduse ja kalandusdirektori Eesti alalise Euroopa Liidu esinduse juures ja Ave Šank-Lukase Euroopa Komisjoni majandusnõuniku ja aitäh, Mikk, et selles mõttes ma olen nõus, et nende ametinimestustega on hästi keeruline, et ma annan selles mõttes Siimule Avele kohe võimaluse need nimetused ära täpsustada, et Siim, sina oled põllumajanduskalanduse Eesti alalise esinduse põllumajandusjuht. Jah, et ma juhin põllumajandus- ja kalandusüksust Eesti alalises esinduses Euroopa Liidu juures, nii on kõige lihtsam öelda, jah. Just, ja Ave, sina oled nüüd... Praegu ma olen hetkel siis tegelikult Euroopa Komisjoni Eesti esinduse juhi kohusetäitja, aga ka majandusnõunik ja asejuht, nii et mul on 3 töökohta. Nii et nüüd on selles mõttes see ära õiendatud, et need nimed ja ametnimetused on õiged, et mina olen endiselt toiduvaldkonna juht, et siin läks nagu kõik hästi. Me Ave ja Siimuga oleme tegelikult päris kaua olnud ka kolleegid. Seetõttu ma arvan, et on tore, kui me saame siin vabalt omavahel nii-öelda vesteldes rääkida väga keerulisest teemast, sest ÜPP tulevik 2027+ on hästi mitmetahuline värviküllane. Ja tänases olukorras, kus me alles ju rakendame käesolevat perioodi ja see periood algas alles ju, see käib nagu põhimõtteliselt alles 2 aastat, meil ei ole veel neid kokkuvõtteid, kuidas see käesolev periood läheb, millised on need tegelikult need tulemused, kas need on saavutatavad, need eesmärgid, mida me oleme selle strateegiakava raames püstitanud. Ja teiseks keerukuse kohaks on muidugi see, et meil ei ole ju ka Euroopa Komisjonis kõik volinikud paigas ja me ei tea ka ju päris täpselt, mis on nende volinike agenda. Nii et selles suhtes on nagu ääretult huvitav aeg. Et ma sellepärast alustan kui Ave sinust, et kuna meil ju Euroopa Komisjon ei ole oma koosseisuga kinnitatud, et millal siis me saame teada, kas meil on põllumajandusvolinik ja kas meil on loomaheaolu volinik ja need uued nimetused uutel volinikel, et millal meil on neid oodata ja millal on oodata ka nende volinike eesmärke? No kõigepealt peab ütlema, et praegune komisjon muidugi on ametis, et Ursula von der Leyeni esimene komisjon, siis, mis asus ametisse aastal 2019, põllumajandusvolinik Wojciechowski endiselt tegeleb aktiivselt oma tööga, aga tõepoolest, et praegu on selline natuke ülemineku aeg. Suvel Euroopa Parlamendi valimiste järgselt siis Ursula von der Leyenile anti volitus moodustada ka teine komisjon ja nüüd septembris tuli ta välja siis nimekirjaga, kui riigid olid talle esitanud oma volinikukandidaadid, ta siis jagas ära ametipostid ja tegelikult andis neile ka sellise üsna üldise tööülesannete nimekirja juba. Ja ta siis pakub välja, et põllumajandusvolinik võiks olla tema järgmises kolleegiumis Luksemburgi esindaja Christoph Hansen ja tema tööülesannete nimekiri, selline väga üldine, on ka juba olemas. Ja see komisjoni struktuur saab olema natuke teistsugune, kui ta praegu on, et praegu meil on 3 taset, et olid juhtivad asepresidendid, siis asepresidendid ja tavavolinikud, siis nüüd üks tase kaob vahelt ära, jäävad siis ainult need asepresidendid ja tavavolinikud. Ja see põllumajandusvolinik hakkaks siis oma ülesannetes alluma tegelikult ühtekuuluvus asepresidendile, millisele ametikohale Ursula von der Leyen on välja pakkunud Itaalia esitaja Fitto. Et tema oleks siis nagu selle põllumajandusvoliniku ülemus veel enne Ursula von der Leyenit. Aga ajalises mõttes jah, et nüüd hakkavad tulema kuulamised Euroopa Parlamendis novembris toimuvad need. See tähendab siis seda, et iga volinik umbes 4 tunni jooksul üsna niimoodi karmilt ristküsitletakse.
Väga palju tuleb seal välja ikkagi tema valdkonna tundmist, et sellele see eelkõige keskendub, aga samamoodi tegelikult hinnatakse tema avaliku esinemise oskust, läbirääkimise oskust, stressitaluvust ja kui volinikud kõik kenasti läbivad need kuulamised, alles siis saab uus komisjon ametisse asudes, aga praegu esimene võimalik tähtaeg on 1. detsember. Kui vähemalt üks läbi kukub, siis juba muutub see 1. detsember kahtlaseks ja siis tõenäoliselt on see 1. jaanuar. Aga seal on selles mõttes Ursula von der Leyen on välja pakkunud ka selle loomade heaolu voliniku, et kuidas tema nagu suhestub selle põllumajandusvolinikuga ja kuidas, mis on ka väga oluline meie valdkonnas, on see toiduohutuse volinik, keda nagu tänaseks ju ei olegi. Jah, ma ütleks, et see on tegelikult sama ametikoht, aga lihtsalt võib-olla fookus on teise koha peal, et praegu on ju ka tervishoiu ja toiduohutuse volinik, nüüd siis on tervishoiu ja loomade heaolu volinik. Ma ütleks lihtsalt, et see võib-olla näitab seda, et tähelepanu läheb siis rohkem loomade heaolu valdkonnale, kus on asju, mis vajavad tegemist. Toiduohutus pigem on selline valdkond, kus Euroopa Liit on nagunii väga kõrgel tasemel, seal otseselt mingeid suuri initsiatiive tõenäoliselt ei planeerita. Aga millal need, ütleme, kui 1. detsember õnnestub kõik need ärakuulamised edukalt läbi viia ja komisjon siis astub ametisse, et millal on nendel komisjoni volinikel siis aeg anda selline väga konkreetne tegevuskava või seda annab siiski nagu komisjon üldiselt? Nüüd Ursula von der Leyen juba tegelikult suvel andis välja oma poliitilised suunised ja seal ta nimetas ka ära esimese 100 päeva initsiatiivid. Nii et tegelikult on teada 7 suuremat initsiatiivi, mis tulevad välja esimese 100 päeva jooksul. See 100 päeva hakkab lugema siis, kui komisjon ametisse asub, ehk siis 1. detsember, 1. jaanuar. Ja nende hulgas on ka üks põllumajandusvaldkonda puudutav suur strateegiapaber, et põllumajanduse ja toiduvaldkonna tulevikuvisioon. Me ei tea praegu, mis järjekorras need paberid hakkavad tulema. Ma arvan, et see peab ikkagi näitama ära ka seda komisjoni üldist prioriteetide järjekorda natuke. Ta on öelnud, et selle komisjoni kõige, ütleme siis, suurem eesmärk ja märksõna läbivalt valdkondades on konkurentsivõime. Et see on asi, mis peab siduma kõiki neid valdkondi. Üks suur initsiatiiv, millega ta ka plaanib välja tulla, on puhta tööstuse leppe, samuti kaitsetööstusvaldkonna valge paber, et need on ka väga strateegilised ja et ongi huvitav jälgida, et milline siis saab olema esimene, et see saab seadma siis suuna terve selle komisjoni tööle. Aga need ülesanded volinike kaupa, ma arvaks, et need nagu missioonikirjad või see ülesannete nimekiri ikkagi ei muutu, et see ei sõltu sellest, kas nüüd üks või teine volinik kukub läbi, saab kinnitatud, ei saa kinnitatud. Kui keegi peaks mitte läbima kuulamist ja tema asemele peab mõni riik siis nimetama uue nime, jääb ülesannete nimekiri ikkagi samaks ja siis, kui ta ametisse asub, eks ta siis tuleb välja täpsema nüansseeritud plaaniga. No, miks ma seda küsin, on see eelkõige, et me pigem nagu natuke muretseme selles osas, et võib-olla tuleb uus selline kava, nagu see roheleppe kava tuli suhteliselt äkitselt, ja mida see nagu endaga kaasa on toonud, ta on ikkagi toonud väga sellise murdelise suunamuutuse ja väga erinevates valdkondades, põllumajanduses eelkõige, nagu ta tõi nagu väga palju muudatusi, bürokraatilisi muudatusi, suhtumise muudatusi, et kas on oodata midagi taolist? Kindlasti ma usun, uus president von der Leyen soovib olla ambitsioonikas, et aega kaotama ei hakata. Ma arvan lihtsalt seda, et see on mu isiklik arvamus. Aga päris palju eeltööd on tegelikult juba ära tehtud, et mida Ursula von der Leyen tegi, ta tellis välistelt konsultantidelt siis raportid, mis saavad sisustama tema seda algavat mandaati. Neid raporteid oli tegelikult 5, aga üks tuli päris tervishoiuteemaline üsna ammu juba. Ja nüüd siin on tulnud viimase aasta jooksul välja 3 hästi tähtsat raportit, mis tegelikult puudutavad kõik ka põllumajandusvaldkonda. Üks räägib ühisturust, teine Euroopa Liidu konkurentsivõimest ja 3 on puhtalt siis põllumajandusspetsiifiline, see põllumajanduse tuleviku dialoogi kokkuvõttev raport.
üks raport on veel tulemata, see on Soome endise presidendi Sauli Niinistö laiapõhjalise riigikaitse raport, see peaks siin peatselt välja tulema. Ja need ühisturu konkurentsivõime raportid, need koostasid endised Itaalia peaministrid Enrico Letta ja Mario Draghi ja need väga selgelt on juba näha, et sealt neid ettepanekuid on selgelt komisjoni uude tööplaani üle võetud. Ka see põllumajandusraport, mida ma mainisin, sellest me tõenäoliselt siin räägime veel, aga päris mitu asja sealt on otsesõnaliselt mainitud ära siis ka näiteks Kristof Hanseni missioonikirjas. Aitäh, me oleme Siimuga nüüd jätnud ootele justkui, aga kui palju Euroopa Komisjon selles mõttes mõjutab teie nagu tööd, et kui palju ta kujundab seda ÜPP, me ootame seda ÜPP uut ettepanekut või läbirääkimised on alganud juba ju, et kui palju mõjutab Euroopa Komisjon üldse sellist protsessi? Ja komisjon kahtlemata on üsnagi olulisel kohal kõigis neis protsessides, et komisjonil on seadusandlik algatuspädevus, siis tegelikult need ettepanekud, mida me läbi rääkima hakkame, need tulevadki ju komisjonist, et praegusel hetkel, kui sa ütled, et läbirääkimised on alanud, siis ühelt poolt on, teiselt poolt ei ole, et formaalselt mingisuguseid läbirääkimisi ei toimu, aga loomulikult liikmesriigid enda huvide eest seisavad ja püüavad ka endale olulisi punkte sinna tuleviku ettepanekutesse sisse saada ja võib-olla need märgilised ettepanekud, mida oodata siis komisjonilt loodetavasti siis järgmisel aastal, on Euroopa Liidu eelarve ettepanek eelkõige ja siis sellele järgneb tõenäoliselt ka fondispetsiifiline või põllumajandusspetsiifiline siis ühise põllumajanduspoliitika ettepanek, et suure tõenäosusega praegused kõlakad ütlevad, et need lükkuvad sügisesse millalgi, aga ütleme neis mõlemas kindlasti on väga oluline roll siis põllumajanduspoliitika tuleviku kujundamisel ja see ongi see, millega me tõenäoliselt siis järgmised 2 aastat ka Brüsselis meie valdkonnas üsna olulisel määral tegeleme. Et kui sa ennem mainisid seda, et ühelt poolt on uus periood alles käivitunud, siis see on paratamatu, et Euroopa Liidu eelarvetsükkel ei arvesta ei käivituste, sulgemiste, valimiste ega millegi muuga. Et seetõttu on ka paratamatu, et uued volinikud, kes nüüd tulevad ja peavad ettepanekud küllaltki kiiresti lauale tooma, et loomulikult direktoraatides eeltöö nendega juba käib, aga nemad siis saavad sinna anda sellise oma poliitilise pitseri peale, et loomulikult ka lähtudes siis von der Leyeni suunistest, nii et selles osas kindlasti meil töö kuluaarides käib juba üsna intensiivselt nii eelarve huvide poole pealt kui ka põllumajanduse poole pealt. Et jah, et selles mõttes on tõesti raske, selles mõttes keeruline on, et meie esindusorganisatsioonina peame läbirääkimisi oma liikmetega, küsime suuniseid, et kuidas nemad tahaksid näha, milline see 2027 ÜPP välja näeb. Samas me räägime hästi sellisel põllumajandusel nagu põllutasandil, et me täna ju räägitakse pigem ikka sellistest suurematest poliitilistest suunistest, et kas milline valdkond saab olema nagu tähtsam ja kas ÜPP üldse sellisel kujul eksisteerib. On mul õigus? No jaa, tõsi, et praegusel hetkel käib selliste laiade pintslitõmmetega maalimine Euroopa Liidu tasandil, ehk siis ühelt poolt on meil suured aluseeldused, et küsimus Euroopa Liidu laienemisest ja sellest, kui Ukraina peaks järgmisel perioodil või ka hiljem liikmeks saama, siis see kindlasti tingib endaga või toob endaga kaasa ka ühise põllumajanduspoliitika olulise muudatuse või muutmise. Teised suured küsimused on see, et seoses ka sõjaga Ukrainas on taas päevakorda tõusnud toidujulgeolek, toidutootmise olulisus, mõistlikud tarbijahinnad ja põllumajandustootjate sissetulek, et kõik see, mida Ave mainis konkurentsi poole pealt, puudutab teravalt ka põllumajandust. Teisest küljest ei ole kuhugi kadunud ka keskkonna ja kliimaprobleemid, mis Euroopa Liidu ees seisavad, nii et ka need kindlasti leiavad aktiivset käsitlemist. Küsimuses siis selles, et kellele ja mis tingimustel põllumajandustoetusi suunata. Ja võib-olla kolmas suur küsimus on see, et kas me oleme läinud põllumajanduspoliitikaga liialt keeruliseks, et seesama tulemuspõhine lähenemine on endaga kaasa toonud ka detailsemad meetmed, detailsemad kontrollid, detailsemad eesmärgid ja see omakorda
vajaks mingil määral lihtsustamist, mida näitasid ehk ka selle aasta esimeses pooles toimunud põllumeeste protestid. Aga ega lihtsustamisega on alati nii, et niipea kui lihtsustama hakatakse, leitakse jälle viisid, kuidas seda teistpidi keerulisemaks teha. Nii et see on natuke selline nokk kinni, saba lahti situatsioon olnud alati. Et ma selles mõttes ei küsi kohe seda küsimust, et mida komisjon näeb, et kas ÜPP sellisel kujul üldse nagu 2027 saab olema. Ma küsin nagu pigem ikkagi sellest, et eeldame, et on. Ja iga uue perioodiga on püütud ÜPP-d ju reformida. On toodud uusi teemasid juurde, viimasena ma võiks öelda, et see sotsiaalne tingimuslikkus on juurde tulnud. Mingil hetkel olid meil põlvkondade vahetusteema, mingil hetkel oli väga suurel küsimuselt, et teeme asja lihtsamaks, tegelikult sest läks asi keerulisemaks, rohestamine, et kas on näha täna, kuhu suunda või mis teema on see, mille ümber me hakkame seda ÜPP-d siiski nagu rääkima. Lisaks sellele, et kliima ei kao kuskil ära ja tegelikkuses tarbija hinnatundlikkus, toidu kättesaadus, et need on nii ehk naa ju alati. No, ma võin alustada, et kui lugeda seda vissioonikirja või ülesannete nimekirja, mida Ursula von der Leyen on siis oma põllumajandusvolinikule andnud, siis esiteks ongi see, et seesama dialoog, mida ma rääkisin, mis siis algas peale seda, kui need suured protestilained olid, siis võeti seda dialoogi läbi viima Saksa professor härra Stroh-Schneider. Ja seal oli 29 huvigruppi, kes esindasid kõiki võimalikke siis lülisid sellest tarneahelas, keskkonnaorganisatsioonid, erinevate huvigruppide esindajad selles mõttes. Ja nad jõudsid konsensusliku lähenemiseni, et neil oli ka muidugi püstitatud mingi lähteülesanne, millest nad pidid lähtuma, aga see raport, kus jõuti konsensusliku lähenemiseni, on siis sisendiks, et kui seda raportit ka lugeda, et kui need kaks asja siis kokku panna, selle raporti tulemused ja missioonikiri uuele põllumajandusvolinikule, siis tegelikult mingid jooned ju aimduvad sealt. Ja selles mõttes ta on ikkagi suhteliselt selgelt välja öelnud missioonikirjas selle, et toetusi tuleb planeerida nii, et neid saaksid eelkõige need tootjad, kes seda kõige enam vajavad. Ja kui toetus on selline sihitud, mida sihitum ta on, seda täpsemini me tegelikult ikkagi peame kontrollima. Et sükest üleplatsi toetust on ju alati väga lihtne kontrollida, aga kui on sihitum, siis on seda keerulisem kontrollida. Tegemist on avaliku rahaga, seetõttu on see täiesti loogiline, et me kontrollime, me ei saa seda, see on kõigi meie Euroopa Liidu maksumaksjate raha. Eraldi on välja toodud väiketootjad, samuti siis kõik need siuksed praktikate soodustamine, mis on positiivse siis nii keskkonna kui sotsiaalmõjuga. Aga samas ta ikkagi toob välja ka selle, et väga oluline on leida see tasakaal, et regulatsioon, investeeringud, stiimulid, et nende tasakaal, et sellele peab siis see uus põllumajandusvolinik tähelepanu pöörama ja see on ka midagi, mis selles uues eelarves tõenäoliselt siis kuidagi pidi saab kajastuma. Aga kadunud ei ole ka tegelikult need põhimõtted, mis on kirjas siis Euroopa Liidu asutamislepingus või aluslepingus. Kuulus artikkel 39, kus meil on põllumajanduspoliitika eesmärgid, et õiglane sissetulek siiski tootjale, võttes arvesse seda väljakutset, mis meil on toidujulgeolekuga, muidugi vaadates Euroopa Liitu, kes on maailma suurim põllumajandustoodete eksport ja toidupuudust meil ei ole Euroopa Liidus, aga on vaja tagada siis see, et meil oleks taskupärased hinnad. Ja ühisturg toimiks, see on ka väga oluline. Ja samuti peaks ikkagi see uus volinik juba mõtlema siis selle peale, kuidas panustama sellesse liitumiseelsesse protsessi, arvestades juba suurema ühisturuga, kui meil praegu on ja sellega, kui Ukraina, võib-olla mõni riik veel, saab olema osa ühisest põllumajandusturust. Et võib-olla lisades siia, et ma arvan, et kaks suurt teemat saavad olema otsetoetuste tulevik ja siis tulemuspõhisus. Ehk siis otsetoetuste poole pealt on üsna selgelt näha strateegilist dialoogi lugedes, et ootus on seda, et sellele, et põhisissetuleku toetus on eelkõige sotsiaalabitoetus, laias laastus loeks mina sealt välja,
et ta ei peaks olema tõenäoliselt nii kõrge, nagu ta praegusel hetkel on ja jagama peaks seda pigem väikestele hädas olevatele tootjatele, millest mina loeks omakorda välja, et tõenäoliselt see lagede seadmine põllumajandustootjatele maksimummääras hakkab, see surve süveneb veelgi. Ja teine teema, mis puudutab, ja sinna peale siis tõenäoliselt tuleb suurem hulk keskkonnaskeeme, kui seda praegu on olnud. Et teiselt poolt siis tulemuspõhisuse poole pealt püütakse üsna palju on ikkagi juttu suuremast paindlikkusest, et liikmesriigid leiavad, et see süsteem on liiga kohmakas, liiga üldine ja et tuleks siis meetmeid teha vastavalt väljakutsetele, mis erinevatel riikidel ees seisavad, mis omakorda tähendab seda, et tuleb selline võib-olla riigipoolne detailsem vaade nendele eesmärkidele, mida siis ÜPP-st näiteks keskkonnapaketis täita tuleb ja need üle-euroopalised reeglid võib-olla veidi võiks õgvenduda, vähemasti kui ma kuulan siin enda kolleege, et mida tahetakse saada ja võib-olla ka need eesmärgid iseenesest tuleks sõnastada veidi üldisemalt, et praegusel hetkel minu kolleegid väga kurdavad, et strateegiakava on liialt detailne, selle muutmine on küllaltki keeruline ja sellist 1000-leheküljeline dokument ei ole tegelikult strateegia, vaid see on juba nagu rakendusplaan väga detailses võtmes, et sellest kuidagi pidi välja tulla. Samas seal on omad ohud kindlasti, et kui me räägime tulemuspõhisusest põllumajanduses, et siis mis siis saab, kui me tulemusi ära ei too või kui stiimulid ei ole piisavad selleks, et saavutada neid eesmärke. Samamoodi, kui meil toodetakse ambitsioonikaid eesmärke näiteks keskkonnas, et millised nad Eestis oleksid need ambitsioonikad eesmärgid, mida me siis saavutama peaks ja milline on see reform, mida me põllumajandus teeme, et need küsimused tegelikult on laual ja hetkel vastamata, aga teatud selline ühelt poolt nagu paindlikkus ja teiselt poolt siis võib-olla selline sotsiaalabipoliitika, et on päris mitmeid riike, kus on siiski säilinud need samad väikesed, suhteliselt vaesed viletsel järel põllumajandustootjad, kelle puhul see sotsiaalabi võib-olla ongi õigustatud termin, et aga mõnes mõttes me sellisena ka põlistame mingeid elustiili valikuid, mis võib-olla jälle teisest küljest ei peaks olema Euroopa Liidu eesmärk. Nii et kui sa küsid, et mis need nagu põhiteemad oleksid, siis need kaks ja teiselt poolt siis nagu ikkagi see konkurents, toidutootmise püsima jäämine ja see konkurentsivõimelisus ka teiste riikidega võrreldes, mis ühelt poolt võib tähendada, et me sunnime teistele riikidele, kes meiega kaubelda tahavad peale sarnaseid keskkonnatingimusi, nagu meil endal on, aga teiselt poolt võib ka tähendada seda, et me aitame neid järgi põllumajandustootjaid just selles osas, kus meie need tingimused on karmimad võrreldes teistega ja suuname toetusi rohkem sinna. See võib olla nagu selline tee, mida mööda astuma hakata soovitakse väikest viisi. Ma selles mõttes küsiks ka veel, et täna meil on selle ühise põllumajanduspoliitika raames, me tahame teha ju tegelikult väga palju. Me tahame, et seesama see sotsiaalne tingimuslikkus, et me tahaksime, et nii-öelda meie põllumajanduses töötavad töötajad oleksid kuidagi kaitstud, et neile makstakse õiglast palka, et nende töötingimused oleks nagu väärilised, mis on oma olemuselt ju tegelikult sotsiaalpoliitika valdkond ja see on ju ka Euroopa ülene valdkond. Siis on kõik, mis puudutab tõesti seda tööjõu kättesaadavust, mis on ka sotsiaalpoliitika valdkond. Lihtsustamine, ma arvan, see on selline horisontaalne mõõde, et kas selle ÜPP nagu see olemuse mõttes, kas me ei lähe liiga kaugele nagu kõike muud tegema selle raames, kui on nagu tegelikult ju teised valdkonnad ka veel? Väga täpselt tahtsingi seda rääkida, et tegelikult kui me mõtleme, kui Euroopa Liit peale teist maailmasõda loodi, et siis ÜPP oli üks esimesi ühiseid poliitikaid, ega neid palju tollal ei olnud. Eesmärk oli siis see, et eelkõige, et inimestel oleks süüa peale sõda ja keegi seal maal tööd saaks, toodaks, tegeleks sellega. Ja ühisest eelarvest on ju aastate jooksul, alguses läks ju mingi üle 60%, kui mitte rohkem põllumajanduspoliitika eesmärkide lahendamiseks. Nüüd praegu põhieelarvest on see umbes 30%, kui me võtame juurde selle suure laenu Next Generation EU, siis on see protsent veelgi väiksem sinna 20 juurde. Aga samal ajal on ju kõrvale tulnud suur hulk teisi poliitikaid, teisi ühiseid probleeme, mida lahendada, mis on valdkondade ülesed.
ja neid tegelikult üha rohkem lahendatakse ka sellest ühisest eelarvest, mis on ka põhjuseks, miks see põllumajanduse eelarve on vähenenud. Ja tegelikult, mida nüüd Ursula von der Leyen tahab just väga palju selle uue komisjoniga teha, on luua rohkem neid seoseid ka nende töövaldkondade vahel ja ta täiesti ütles seda niimoodi alla joonides välja mitu korda, et nad peavad üksteisega suhtlema ja need tööülesanded on ka niimoodi seatud, et igaühel on seal läbi põimuvad tegevused. Ja tegelikult, millega siis põllumajandusvolinik näiteks, kus tema peaks koostööd tegema, ongi seesama ühtekuuluvusvolinik näiteks ühest küljest, kelle üheks ülesandeks on välja mõelda, kuidas tagada see, et või tekitada see nii-öelda õigus jääda. See on selline printsiip, mis tuleb sellest ühest raportist, millest ma rääkisin, Enrico Letta, ta räägib sellest, et maal peab olema, inimestel peab olema õigus jääda maale. Me oleme siiani rääkinud õigusest ära minna, õigusest liikuda. Vaba liikumise põhimõte, et see on üks Euroopa Liidu ühisturu aluspõhimõtteid. Aga siiani me ei ole rääkinud sellest, et meil peab olema ka õigus jääda. Aga mida see tähendab? See tähendabki seda, et meil on seal maal tööd, meil on seal maal infrastruktuur, meil on vajalikud teenused, et seal on nagu kõik vajalik selleks, et meil oleks võimalik sinna jääda. Ja see on nüüd suur eesmärk, millega tegelikult komisjon tegeleb. Et see on täiesti teise voliniku valdkond. Aga veel eraldi ühe voliniku valdkond on elamupoliitika või elamumajandus, sest elamispinnad linnadest, ka suurtes linnades, aga linnadest väljaspool, et need probleemid on erinevad, et nendega tuleb tegeleda. Ja bürokraatia on täpselt üks teema, mis on ääretult oluline selles konkurentsi kontekstis laiemalt. See pärsib Euroopa ettevõtete võimet olla edukas, skaleerida oma projekte ja eraldi volinik, siis lätlane Valdis Dombrovskis peaks tegelema sellega, et bürokraatiat Euroopa Liidu poliitikate üleselt vähendada. Nii et tõepoolest ÜPP ei peagi lahendama kõiki neid probleeme, aga ÜPP peab olema nagu niivõrd palju paindlikum nendes uutes oludes, sest meie elu on läinud kõik väga palju keerulisemaks, et kohanduda siis nende väljakutsetega, mis meie ees seisavad ja sobituda teiste poliitikate ja rahastusinstrumentide konteksti. Ja selle tööõiguse üle olid suured vaidlused omal ajal, aga see oli parlamendi väga suur soov, ja see ei tähendanud ju seda, et tööõiguse järgimise eest toetust makstakse, vaid toetuse saamise eeltingimuseks peaks olema teatud tööõiguse järgimine. Nii et sealt see loogika nagu ehitus mõnes mõttes teistpidi, et ise küsimus, kas ja kes selle üle järelevalvet peaks teostama ja kas ja kuidas see peaks olema seotud nii-öelda põllumajanduspoliitika toetusmeetmete kättesaadavusega ja kui ulatuslikku bürokraatiat sinna ümber ehitada. Aga selles mõttes on selge, et põllumajanduspoliitikal on omad kesksed väljakutsed, aga samas on need nõuded, mida me vaatame, mis põllumajandusele esitatakse tänapäeval, on ka ajas muutunud. Seesama keskkonnasõbralikkus või ütleme, sellega kaasnevad küsimused. Et need kõik on esile tõusnud siin võib-olla viimase 10-15 aasta jooksul märksa teravamalt, kui nad varem seda olnud on. Ja siis on ka loogiline, et kui me tahame mingit muutust ühiskonnas saavutada, siis me saame seda kahel moel, kas läbi regulatsiooni, ehk keelame midagi ära või läbi stiimulite ja ÜPP on siis see, mis peaks pakkuma stiimuleid seesuguseks tuleviku toidu tootmiseks, nagu me seda näha soovime ka Euroopa Liidu tarbijate, mitte ainult põllumeeste poole pealt. Nii et seal on mõlemad pooled kahtlemata ka läbirääkimiste kontekstis esindatud. Ja mina lihtsalt võib-olla ütleks sellega, et loomulikult on väga oluline, et meil oleks nii-öelda need keskkonnanõuded selliselt, et me tõesti tagamegi selle põllumajanduse jätkusuutlikkuse mitte ainult enda põlvkonnale, vaid ka järeltulevatele põlvkondadele, et see toidutootmine ei kurnaks ressursse, et ei võtaks liiga palju ressursse ja et see nii-öelda see jätkusuutlikkus oleks tagatud. Teine teema tõesti on see sotsiaalne tingimuslikkus samamoodi, et loomulikult me tahaksime, et kõik, mis puudutab inimesi, kes põllumajanduses panustavad, oleksid kaitstud, et neil oleks head töötingimused. Siis ma küsiks varsti, et aga meil on meditsiinis ka kogu aeg alarahastus, et võib-olla nagu saab meditsiin ka siis sellesse ÜPP-sse panustada, et neid valdkondi, mida tegelikult selle ÜPP-ga saaks teha, on ju veel, on ju. Minu meelest siin ei tohi ära unustada seda, et
ühine põllumajanduspoliitika on endiselt üks väheseid päriselt ühiselt koordineeritavaid poliitikaid, mistõttu see sõna ühine peab seal teatud määral jääma ja me peame arvestama ka seda Euroopa mõõdet, sellepärast et niipea kui me ütleme, et iga riigi probleemistik on väga erinev, see on tegelikult suund, kuhu praegusel hetkel päris kõvasti surutakse, tekib ka küsimus sellest, miks peaks seda kõike ühiselt rahastama, miks iga riik ei võiks ise oma põllumajandust rahastada. Et praegusel hetkel ta on eelkõige selleks, et säilitada võrdseid konkurentsitingimusi Euroopa Liidu turul, et piirata siis seda raha hulka, mida üks või teine riik on valmis sinna sisse panema, et ühisturul säilitada võrdlevaid hindu, eks ole, enam-vähem. Aga muus osas, kui me läheme väga spetsiifiliseks kõigi väljakutsetega, ütleme, et meid Eestis üks või teine asi ei puuduta küll, aga teine, kolmas, neljas ja tuleks lahendada hoopis neid küsimusi, et siis väga paljuski öeldakse, et meil on riigiabiprogrammid, meil on erinevad võimalused, et leidke sealt seda raha. Et see ühine rahakott nii-öelda selle eelduseks on ka see, et meil on mingisugune ühisosa selles poliitika kujundamises. Just. Aga ma ühed paralleeli meditsiiniga ikkagi tõmbaksin siit, kui võib, et see oli hea sööke sisseviik ühte valdkonda, mida me ei ole üldse puudutanud, mis on seonduv tegelikult selle roheteemaga. Ja nagu te ütlesite siin, et palju rohkem keskkonnanõudeid ja nii edasi, aga samas põllumehed on ju need, kes kõige rohkem tunnevad seda kliimamuutuste mõju. Nende konkurentsivõimele, majandustulemustele avaldab see kohe mõju, et siis tegelikult see on midagi, mis on ka nende eriline huvi, et see teema kuidagi oleks hallatud. Aga paralleelmeditsiiniga on see, et tegelikult peaks mõtlema sellele, et kuidas ikkagi võimalikult palju ennetada, ehk siis igasugu riskihaldusmeetmed on midagi, mida peaks palju rohkem tegema, see on ka selle uue voliniku ülesannete nimekirjas, et sellega tegeleda ja pigem siis nagu ennetus kui pärast ravi, et me suhteliselt palju ju maksame neid kriisikahjusid kinni reservfondist, et võib-olla saaks kuidagi mõelda välja selliselt, et kui me ennetame, meil on erinevad meetmed, mis siis puhverdavad või pehmendavad neid riske, siis ei ole vaja nii palju pärast kahjudega tegeleda. Aga sa ütlesid õigesti, et need igasugused riskimeetod ja kahjude ennetamiseks mõeldavad meetmed, et need meetmed on oma olemuselt ÜPP-s alati olnud olemas. Ja siis on need riigi otsused, et kuhu sa millist meedet sa siis oma liikmesriigis kujundad, et need riskijuhtimismeetmed ei ole vist kunagi olnud üheski liikmesriigis väga selline top meede. Või ma eksin? Ei, otseselt on küll riike, kes neid kasutavad oluliselt suuremal määral kui Eesti just seda riskijuhtimist. Ütleme, kriisiabi taotlevad kõik, aga riskijuhtimise poole pealt on pigem küsimus selles, et kui hästi sul töötavad need samad kindlustussüsteemid ja muud küsimused, eks ole, mis võib-olla meie turu väiksust alati ei ole ka kõige efektiivsemad olnud, aga kindlasti ütleme, me ise oleme rääkinud seda, et põllumehe siiski harimine, nõustamine, et kõik need nii-öelda pehmed pooled seal aitavad kahtlemata väga hästi kaasa ka paremale riskijuhtimisele, et see pool, et teada, mida teha, kui sul, ma ei tea, ilmaennustus on halb ja saagikus on tõenäoliselt madal tulemas ja nii edasi, et need küsimused enda jaoks läbi mõelda. Ma usun, et Eesti põllumees keskeltläbi neid ka enda jaoks väga selgelt mõtestab ja ettevõtte tasandil tegelikult see asi ka enam-vähem toimib, aga kahtlemata see kriisi ja riski temaatika, eriti ütleme nendest kliimamuutustest tulenevate ilmakataklüsmide sagenemise tõttu on üha rohkem päevakorras, et me ei möödu ühtegi põllumajandusministrite koosolekut, kus mõni riik ei tõstetaks muu ette tuleva asjana järjekordset kriisi, olgu ta ilmast, turust või millestki muust tulenevalt põllumajandus. Just. Et Ave, sa ütlesid sellise väga uuem nagu mõiste, õigus jääda, et ma ei olnud seda ennem nagu kuulnud, et õigus elada maal, et see on ka olnud ju tegelikult üks prioriteet ÜPP-s, et need inimesed oleksid maal, et neil oleks seal piisavalt tegevust ja nad saaksid ennast ära elatada seal tegevustega. Kui me ÜPP-d reformime nagu kogu aeg siit nurgast, sealt nurgast, et millisena sa näed, et see tulevikus
see ÜPP on selline, et meil need inimesed oleksid maal, sest see, et külad tühjenevad, inimesed kolivad linnadest, et see ei ole ainult Eesti probleem, et see on ju tegelikult üleüldine probleem. Jaa, see on üleüldine probleem terves Euroopa Liidus ja eriti on seda näha just nagu liikmesriikide piirialadel. Aga see on ka mõnes mõttes, tegelikult see oli teema, mis välja toodi ühtekuuluvuspoliitika vahearuandes või see on ka väga suur poliitika, umbes sama maht Euroopa Liidu eelarvest kui põllumajanduspoliitika ja osaliselt need eesmärgid ju kattuvad ÜPP-l ja sellel ühtekuuluvuspoliitikal, et tegelikult seal on päris palju sellist neid asju, mida saaks koos teha ja neid rahasid kasutada nagu ühiselt samade eesmärkide nimel. Ja see, milles on see ühtekuuluvuspoliitika olnud väga edukas, on see, et riikide vahelised erinevused on vähenenud. Et kui me vaatame Eestit, Eesti liitus Euroopa Liiduga, Eesti SKP Euroopa Liidu keskmisest oli natuke üle poole, natuke üle 50%. Praegu me oleme jõudnud sinna 85% juurde, seega selgelt need erinevused vähenevad riikide vahel, aga riigisiseselt, see on üks pilt, mida me kõigile põllumajandusministritele alati kaasa viime ja neile õudselt meeldib see pilt, sest nad saavad sellega käia ka ringi, et oma mõtet siis põhjendada, on see, et kui me vaatame Eesti piirkondi, Eesti on seal jagatud 5 piirkonnaks, et siis Tallinna ümbruses on SKP Euroopa Liidu keskmisega võrreldes palju kõrgem. Seal 120 oli muidu nüüd viimastel aastatel natuke langenud Eesti majanduslanguse kontekstis, aga jääb ikkagi üle 100% Euroopa Liidu keskmisest. Aga kõik muud piirkonnad Eestis on seal 50-60% Euroopa Liidu keskmisest. Ja tegelikult kui me vaatame ka, et kas siis kuidagi on soodustatud seda piiri, see on väga keeruline. Just näiteks näitab kas või see, et rongi käimapanek Tartust Riiga, et see ei ole sugugi lihtsalt läinud. Et rohkem tuleb tähelepanu pöörata nendele piirialadele ja maapiirkondade arengule nagu laiemalt, et maapiirkond ei ole ju ainult külad, vaid ka väiksemad linnad. Ja see on midagi, millega see ühtekuuluvuspoliitika just tegelikult koostöös siis põllumajanduspoliitikaga võiks tegeleda ja need fondid võiks kasutada kuidagi ühiselt. No selles mõttes, et eelmine ÜPP periood, kus me nagu selgelt ju eristasime, käesolevas perioodis on ka 2 justkui sammast, üks on see otsetoetuste samma ja teine on see, endiselt kasutame maaelu arengukava, mis oli ju oma olemuselt sellele mõeldud, et nende piirkondlike teemadega rohkem tegeleda, et investeeringuid sinna suunata, et kas see on nagu toonud selle tulemuse nagu reaalselt ära või kas see on nagu edendanud seda maaelu arengut? No keeruline öelda, ma arvan, et üldjoontes ikkagi on, eks ole, et ilma selleta oleksid jäänud mitmed väga head projektid teostamata. Et me peame muidugi silmas pidama seda, et ühise põllumajanduspoliitika teine sammas ehk nii-öelda maaelu sammas on ka siiski eelkõige põllumajandusega tegelev sammas ja mitte niivõrd keskendunud laiemale maaelule, mida võib-olla nagu rohkem rahastataksegi struktuurifondide kaudu osaliselt vähemasti. Mis puudutab teist sammast, siis seal on meil ju erinevad investeeringumeetmed, erinevad keskkonnameetmed ja nii edasi. Ja siis sellele lisaks on siis väike osa ka ütleme liidermeetmeid ja mitmekesistamist, mis võib-olla maaelu laiemalt käsitlevad. Et põhimõtteliselt sammaste probleem Euroopa Liidu tasandil on pigem olnud see, et esimene sammas ehk otsetoetused on üheaastase skeemiga, teine sammas pikema ajahorisondiga ja seetõttu seal võib-olla neid selliseid häid üleminekuid või ülekatteid on olnud raske teha, et nüüd natukene esimesest sambast rahastatavad ökokavad sinnapoole võiksid liikuda, kus sa üheaastastest skeemidest liigud siis edasi mitmeaastastele, mis seda keskkonna poolt puudutavad, aga seda, et kas nüüd jäävad tulevikus 1 sammas, 2 sammast, seda on hetkel raske öelda, et valdavalt minu kolleegid eelistaks sarnase süsteemiga jätkamist, et mitte väga palju muuta, lihtsalt ka sellepärast, et kuna nagunii teatud muudatused põllumajanduses kindlasti ja ka Euroopa Liidu eelarves on tulemas, et siis need muudatused üksteisega ei kuhjuks ja teineteist ei võimendaks liialt ega tekitaks ülemäärast segadust.
aga samal ajal selline teatud paindlikkus nende fondide vahel oleks või suurem paindlikkus senisest nii esimese kui teise samba vahel, kui ka tegelikult Euroopa Liidu fondide üleselt, et mida üleüldse saab ühest või teisest kohast rahastada ja mis tingimustel ja kas ja kuidas saaks sellist tervikpilti nii-öelda ka maapiirkondadele. Et see on midagi, mida loodetavasti eelarvereform endaga kaasa võiks tuua vähemalt ühe sellise positiivsema trendina, nii nagu need ootused praegusel hetkel seatud on. Aga on ju räägitud, see tõi tõesti välja, et on räägitud sellest, et kas jätkata nii-öelda ühe sambaga või jätkata kahe sambaga, aga on ju räägitud ka 3 sambast, et 3. oleks nii-öelda see keskkonnasammas olekski eraldi, et kas sellel on mõttekast, et kas siis see näitab, palju meil tegelikult selles nii-öelda seda maaelu edendavaid meetmed jääks justkui nagu sinna teise sambasse. Otsetoetus on ikkagi keskkonnameetmetega natukene seotud, et kas sellel on jumet ja kas see on nagu laual olev ettepanek üldse? Sammas on struktuur, seal ei ole nii väga vahet. Mina ütleks, et mitu sammas sul on. Küsimus on selles, mida sa teha saad ja kui palju sul selle jaoks raha on. Et see on nagu kesksem küsimus. Et iseasi on see, et kas ja kui palju Euroopa Liidu tasandil nüüd ära märgistada see osa, palju peab minema, ma ei tea, keskkonnale, palju peab minema nii-öelda sotsiaaltoetusteks, kui palju peab minema siis maaelule laiemalt või muud selle sarnast. Minu teada praegusel hetkel trend on vastupidine, püütakse võimalikult vähe seada neid piire või senisest vähem, et rohkem paindlikult vastata nendele väljakutsetele, mis siis riigi ees seisavad. Et iseasi on muidugi see, kuidas riigi sees jõuda kokkuleppele selles, millistele väljakutsetele eelkõige või eelisjärjekorras vastata tuleks selleks Euroopa Liidu vahendeid kasutades. Aga see on selline poliitilise protsessi osa, ütleks. No võib-olla nii palju, kõigepealt ma õiendaks ühe asja oma eelmisest vastusest ära, et ma ei mõelnud seda, et need 2 asja kokku panna, et ma pigem rääkisin sellest, et ühtekuuluvuspoliitika lahendab juba mitmeid maaelu probleeme. Aga uuest eelarveperioodist rääkides, et kui lugeda seda Ursula von der Leyen, need on avalikud dokumendid, et seal on ikkagi näha selge suund, et ta soovib, et eelarve oleks lihtsam, paremini sihitud. Ja et neid programme, seda seal näiteks Draghi raportis, et programme on lihtsalt liiga palju, et praegu on veel 530 erinevat programmi liikmesriikides katmas siis eri valdkonda, põllumajanduses neid kavasid on 27 nüüd, et see on juba palju vähem, kui oli varem. Aga jah, mingi indikatsioon seal on antud, et mis suunas, et ikkagi liikuda natukene nende programmide konsolideerimise suunas. Siiski on ta ka välja öelnud, et põllumajandusele on vaja tagada piisav rahastus, et seda sealt nagu päris täpselt välja ei tule veel, et mitu sammast nüüd või kas need fondid on kuidagi eraldi või koos, et see on praegu ikkagi veel täiesti lahtine, võiks öelda. Et kas, me oleme ju kuulnud ka neid nii-öelda jutte, et ÜPP-d ei ole üldse vaja. Et kas, kuhu poole on seal komisjonil mõtted olnud või kas Ursula von der Leyen on selles osas ka mingisuguseid mõtteid avaldanud, et justkui teemad on üldised, sellist spetsiaalselt ühele sektorile vajavat nii-öelda poliitikat polegi nagu vaja? Pigem mitte, ma ütleks, et võib-olla isegi natuke vastupidi, sest nagu need protestid näitasid, on näidanud need kriisid, et toidujulgeolek ja Ukraina kontekstis ka need toiduteemad on siiski väga olulised. Ja seesama dialoog, mille ta üles seadis ja mille raportis ma siin rääkisin, et tegelikult seal ta käis ise kohal 3 selle töögrupi või plenaari siis kohtumistel, mis näitab, et ta peab seda väga oluliseks. Ikkagi ma ütleks, et uues volinike kolleegiumis sellele volinikule on antud väga olulised ülesanded. See, et see põllumajanduse ja toidu visioon on üks 100 päeva initsiatiividest, näitab ka, et me peame selles valdkonnas, ta peab seda väga oluliseks. Sellele tuleb mõelda ja see, kuidas see kõik on üles seatud, need ülesannete jaotused, see, et põllumajandus ja maaelu peadirektoraat toetab seda volinikku, see näitab, et see ära kindlasti ei kao. Aga pigem peab just siis muutuma selliseks ajaga rohkem kaasas käivaks nüansseeritumaks võib-olla.
ja et võib-olla ühine põllumajanduspoliitika kindlasti ei kao kuhugi. Iseküsimus on see, mis saab finantseerimisest, erinevatest fondidest ja kas ja kuidas need omavahel siis sünergiaotsingutes välja hakkavad nägema, et selle kohta on võib-olla keerulisem öelda, aga mina usun ka, et ühine põllumajanduspoliitika kui selline jääb, sellepärast et ühisturgu reguleerida on kahtlemata vaja ka edaspidi. Ja et meil hakkab aeg otsa saama, et meile järgneb kohe ministri infotund, aga ja ma tean juba ette, et seal on küsimus ka nii-öelda see bürokraatia vähendamine. Et ma viimase küsimusena küsin teie käest, et Ave, sa tõid mitu korda välja, et tahetakse lihtsustada, tahetakse süsteemi nagu läbipaistvamaks teha ja seda bürokraatiat vähendada. Kas on olemas ka mingi konkreetne tegevuskava, et need on teemad, mida me tahame lihtsustada, need on mingisugused andmete esitused, mida me tahame vähendada. Et kas selline plaan on olemas ja millal see võiks realiseeruda? No tegelikult töö juba käib, et juba nüüd selle mandaadi jooksul andis Ursula von der Leyen kõigile peadirektoraatidele, kõigile volinikele ülesanne oma valdkonnas vähendada bürokraatiat. Sellega tegeletakse, võib-olla isegi need näited, mis siin põllumajanduses need lihtsustamised olid sellel aastal, ongi selle töö tulemus osaliselt, nad on ka nende protestide tulemus või nende kaasabil siis toimunud. Aga et täpne tööplaan selgubki siis, kui nüüd volinikud ametisse asuvad, nagu ma ütlesin, Valdis Dombrovskis on see volinik, kes vastutab bürokraatia vähendamise eest. Üks teema on seal kindlasti seadusandluse nii-öelda kodifitseerimine, siis selle revisjoni tegemine, sest et on palju õigusakte, mis osaliselt kattuvad, et seda korrastamist oleks vaja teha. Meil on juba põhimõte, uus seadusandlus võetakse vastu, siis tuleks üks välja, üks sisse, üks välja põhimõte on vist eesti keeles või? Et neid viise, kuidas seda teha, on erinevaid. Peab muidugi ütlema, et bürokraatia vähendamine on olnud ikka eesmärgiks, et see on tegelikult ei ole nagu uus, aga ma ütleks, et võib-olla sellel korral on ta päris palju nagu kõrgemal prioriteetide nimekirjas, sest ta mõjutab üldist konkurentsivõimet terves Euroopa Liidus. Ma sinu käest küsin lõpetuseks seda, et käesoleva selle ÜPP strateegiakavaga taheti anda liikmesriikidele rohkem nii-öelda vabadust ja valikuid. Me siiski kõik oma kavas tehtavad muudatused peame Brüsseliga nii-öelda läbi rääkima ja need ära kinnitama. Et kuidas sina tunnetad, et kas uus strateegiakava tegi nagu asja kuidagi lihtsamaks, bürokraatlikult vähemaks või tegelikult läks ta hoopis vastupidi? Nojah, põhimõtteliselt meil on praegusel hetkel natuke selline topeltsüsteem, kus me vaatame paralleelselt nii abikõlblikkuse otsa, kui vaatame ka tulemuste otsa ja püüame neid kahte asja korraga teha, mis tõttu ei saa öelda, et läks tingimata lihtsamaks, et võib-olla need uued mõtted, mida on siit-sealt kosta olnud, on sellised, et Euroopa Liidu tasandil tuleks kokku leppida võib-olla kõige põhilisemad eesmärgid, mille poole riik püüdleb ja mida riik tahab saavutada, ehk siis ütleme näiteks, ma ei tea, kümmekond lubadust Euroopa Komisjonile, mille me selle praegusel hetkel siis circa 2 miljardi euro põllumajandustoetuste eest 7-aastase perioodi jooksul koju toome ja ülejäänud osas, kuidas seda saavutada, võiks liikmesriikidele jääda vabamad käed, et väike lootus on, et sinnapoole võiksid asjad liikuda ja see kindlasti aitaks seda vähemasti administratiivset bürokraatiat vähendada. Lõppkokkuvõttes muidugi, kas ta riigi ja põllumeeste suhteid väga palju vähem bürokraatlikuks muudab, on omaette küsimus, sest kui sa pead saavutama mingid eesmärgid, pead sa ka vaatama sinna sisse ja allapoole, aga vähemasti Euroopa Liidu tasandil on selline lootus või ootus vähemasti olemas, et strateegiakavad võiksid olla märksa üldisemad, jah. Aga suur aitäh, Ave ja Siim, selle väikese vestluse eest, et need arutelud ju ÜPP tuleviku osas jätkuvad ja loodame, et meil eelarvet siiski ÜPP-le on ka tulevikus ja me saame oma eesmärke täita ilma liigse kaasneva bürokraatiata. Igal juhul suur aitäh teile ja edu edaspidestes. Aitäh. Jõudu.